ватанда, килигдай хуьн кьве вил кӀанда, гьа ви ширин гьуьм зи чана, гьатнава гьикӀ анамишен. Са хуьр ава зи ватанда, килигдай хуьн кьве вил кӀанда, гьа ви ширин гьуьм зи чанда, гьатнава гьикӀ анамишен. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Гзаф шад я зи тӀализе, Эминан хуьр аламишен, авадан хьуй аламишен. Эминан хуьр аламишен, авадан хьуй аламишен. Малум тирвал, 26 лагьай июлдиз 1994 лагьай йисан Дагъустан Республикадин Конституция кьабулай югъ я. 1995 лагьай йисан 18 лагьай июлдиз 138 лагьай нумрадалди 26 лагьай июль кӀвалах тийидай югъ яз, яни суварин югъ яз къейднава. Гьаниз килигна чи Эминхуьруьн библиотекадини и сувариз талукь тир мярекат кьиле тухузва. Инсаниятдин къанундиз, адетдиз элкъвенвай кар я. Гьар са гьукуматда, гьар са республикада халкьар яшамиш хьуниз, абуру чеб кьиле тухуниз, зегьмет чӀугуниз, гьукуматдихъ галаз алакъалувилиз талукь асул законар ава. Абур вири санал кӀватӀнавай документдиз Конституция лугьузва. Ана гьукум къурмишдай органар, абурун везифаяр, абурун тешкилдай къайдаяр, хкядай жуьреяр, агьалийрихъ авай ихтиярар, азадвилер ва герек маса къанунар тайинарзава. И къайдайра гьар сада амал авунал Конституционный, Верховный ва маса судри гуьзчивалзава. И жигьетдай вичин фикирар лугьун патал заз чи хуьруьн совет старейшиндин член Ахмедов Исмаил халудиз гаф гузва. Къенин тухузвай чи мярекат, яни Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ, 26 лагьай июнь, има как раз гьа и йикъара Российский Федерациядин Конституция цӀийи дегишвилер хтунвай йикъарихъ галаз сад хьиз совпадать жезва. Дагъустандин Конституция 1996 лагьай йисан 26 лагьай июндиз кьабулайди я. Конституция им вуч лагьай гаф я? Има чи общество, чи гьукуматда яшамиш жезвай инсанар вири гьикӀ яшамиш жедатӀа, гьи къайдада чеб тухудатӀа, гьихьтин законрал амал авуна кӀанзаватӀа, гьанин закон я, бине я. Има вири обществодин фундамент лагьайтӀани жезва, вучиз лагьайтӀа Конституцияда къалурзава инсанри чпи гьихьтин гьукуматдин патай чпиз гьихьтин возможностар ганватӀа, гьар жуьре хилера, гьам образованиедин, гьам медицинадин, гьам природадин хуьн патахъай, гьам жуван гьукуматдин абур хуьн патахъай, мягькемвал хуьнин патахъай, гьам социальный вопросар, вири жуьредин инсанриз гьукуматдин патай Конституцияда къалурнава. Гьадахъ галаз сад хьиз Конституцияда къалурнавазва инсанрин чпин везифаярни, инсанри чеб гьикӀ тухвана кӀанзаватӀа обществода, гьи къайдада чеб тухвана кӀанзаватӀа. Ахпа Конституцияди гузва вири патарихъай гьахьтин халкьдиз яшайиш кьиле тухудай ихтиярар. Гьам любой чкадал фена вичин фикирар лугьудайвал, любой идарадиз, муниципальный, федеральный вири структурариз, гьанриз депутатвиле, маса органриз хкядай гьахьтин возможностар вири гьар са касдиз Конституцияди гарантия гузва. Дагъустандин Конституцияни Российский Федерациядин Конституциядилай аху ам туш, ихьтин тафават авачва, са тӀимил кьван гьам национальный ихьтин вопросар кватӀани, а кьве Конституциядин, гьам республикадин, гьам федеральный Российский Конституциядин абур статьяяр вири совпадать жезвайди я. Гьа и вахтунда Гьар са касдин, гражданиндин везифа язва Конституциядал амал авун, Конституцияда къалурнавай вири жуьредин тӀалабунар кьилиз тухун ва чпин праваярни гьана къалурнавай къайдада хуьн. ГьакӀ и вахтунда чна отмечатьзавай къенин и алукьзавай сувар са тӀимил кьван или виликди ачухди гьахьтин адалди тухуз жезвай тир. Гила ина и вирусдин вопросар хьуниз килигна ихьтин вичикди адалди тухузва, ятӀани адан вичин, амма агъузнавай туш, вичин дережа гьамиша вине авайди я. ГьакӀ и вахтунда заз лугьуз кӀанзава квез и алукьзавай адан Дагъустандин Конституциядин суварин югъ мубарак хьурай, квехъ хъсан чандин сагъвал хьурай, куь кӀвалера гьуьрмет, берекат артух хьурай, дуьнья ислягь хьурай, чи гьукумат амайдалайни викӀегь хьурай. Ма квез акуна цӀийи Конституциядик гьар жуьредин цӀийивилер кухтунва, вучиз лагьайтӀа сесер гунина къалурна 78% Россияда авай инсанри гьа кухтазвай поправкаяр, гьабур вири дуьзбур яз, хъсанбур яз гьисабнава, гьакӀ и вахтунда гьана авай поправкаяр дугъриданни гьакӀ язва. ГьакӀ хьайила мад сефер чухсагъул, чан сагъ хьуй куьн. Чан Дагъустан. Са хъсан я шумуд миллет, арада ава хатур-гьуьрмет, кӀвалахзава чӀугваз зегьмет, чан Дагъустан, чан Дагъустан. Тарашна хьана чилер мастан, гуьлуьшан я ви багъ-бустан, кхьенва ваз шумуд дастан, веледар масан Дагъустан. Дидедиз хьиз чан лагьана, ви къанени хуьда чна, чи рикӀера на датӀана, кутур манид ван, Дагъустан. Дагълар я ви кӀеви къала, вилин экв я Махачкъала, маса ихьтин чка къала, икьван хуш Къубан, Дагъустан. Лезги, авар, табасаран, дарги, рутул, алаз санал. Ихьтин ватан авач санал, зи пӀир, зи иман, Дагъустан. Чи алай законрикай, къанунрикай баянар гун паталди за чи хуьруьнви Сакажаев Абдуразакь халудиз теклифзава. Чухсагъул. Гьелбетда, вири Дагъустанда, вири хуьрера, вири муниципальный образованийра кьиле тухузва 26 лагьай июль чи Дагъустандин Конституциядин югъ яз. Дагъустан, гьелбетда, РСФСР-дин Конституциядин бинедаллаз кьабулнавай къарардалди 1918 лагьай йисан Дагъустан автономный республика хьун вичин государственный власть ва уполномоченныяр галаз гьа вадеди входить хьана состав РСФСР-дин. Халкьдин кьадар гьа вахтунда тир 3 миллионни 111 агъзур кас. Чилерин площадьни тир чи Дагъустандин 50300 квадратный километр. Сад лагьай Конституция кьабулна 1921 лагьай йисуз Дагъустанда. Чи халкьар, Республика Дагъустандин са пай гзаф халкьарикай ибарат тир Российский Федерациядин исторически галкӀурна сад тир гьукуматдихъ, гьа вадеди РСФСР-дихъ галкӀурна хьи, демократический правояр, гьукумат ва я состав федерациядиз входить хьана. Гьукумат буржлу я вичин чилел алай вахтунда яшамиш жезвай инсанриз виридаз вичин правояр, ихтибарар ва вири хилера куьмек гун. А инсанар буржлу я чи чилел яшамиш жезвай закондиз, къанундиз муьтӀуьгъ хьун. Ингье и мукьвара референдум ва садкӀияр хьана. Гьелбетда, гьукуматда дегишвилер гзаф жезва, вилик физва вири хилерай. Инсанрин дуланажагъни хъсанрун паталди и жезвай Конституцияра изменениярни гзаф жезва. Гзаф вахтара Дагъустанда ва районда, гьелбетда, кӀвалахарни физва, цӀийивилер арадал къвезва, не только са чи Дагъустанда ва в целом чи Россиядини, Федерациядини гзаф дегишвилер жезва, инсанрин дуланажагъ хъсан хьун паталди. Чун шагьидар я вири гьа кӀвалахрин, самбар йисара, примерно, инал алай чи школа кьуртӀани, школа эциг тежез гьикьван вахтар хьана, вучиз лагьайтӀа гьукуматдихъ гьахьтин къуватар авачиз акурди, яргъал тир йисара гьакӀ фена, но, однако, чи хуьруьзни гьахьтин хъсан подарок лагьайтӀани жеда чи хуьруьз, Гьахьтин мумкинвал хьана аялри хъсан ихьтин вири абур аваз, шартӀар аваз школа кӀелда. Ингье чаз вири чун шагьидар я, чаз чи райондиз физ-хквез аквазва, рекьер къирламишзава. Райондин центр хьайитӀани хъсандиз, вири патарихъай дуланажагъ хъсан хьун паталди, шартӀар къалур хьун паталди, вири хилера райондин руководстводини хъсандиз кӀвалахзава ва аялар авай дишегьлийриз, гъвечӀи аялар авайбуруз, гьабурузни ингье цӀийи конституция, абур референдум хьайила кьулухъди, самбар дегишвилер туна конституцияда, в том числе чи Дагъустандини, гьабурузни пуларин такьатар, вири жезвай куьмекар гузва. Ну, за иналди куьрелди куьтягьиз кӀанзава, квез виридаз, не только са инал алайбуруз, чи хуьруьнбуруз, районэгьлийриз, в целом Дагъустандин халкьариз, виридаз и чи сувар мубарак хьуй, чпин чандин сагъвал, рикӀин шадвал, хизанда ислягьвал хьурай. Сагърай. Вичин фикирар лугьун патал за чи мектебдин муаллим Мурадагаев Шагьламаз Жамаловичаз гаф гузва. В преддверии вот принятия Конституции Республики Дагестан я очень рад. Эта Конституция была принята всенародным голосованием наших дагестанцев, всех наших народов. Принятие этой Конституции говорит, что, показывает, что это у нас правовое, демократическое государство. Почему? Потому что эта Конституция нам гарантирует права и свободы. Это надёжный фундамент в развитии вот нашего дагестанского общества. Эта Конституция вот наша, да, она даёт нам, нашим всем, да, дагестанцам достойно получать образование, даёт возможность нам трудиться, даёт нам социальные гарантии. Мы являемся субъектом Российской Федерации, тем не менее, это главный правовой документ нашей Республики Дагестан. Но Конституция — это законы. Если мы не будем соблюдать законы, у нас не будет порядка. И вот принятие этой Конституции ещё раз говорит о том, что у нас развитое демократическое общество. И ещё раз я бы хотел сказать, что Конституция Республики Дагестан — это мы, это наша жизнь, это жизнь наших родных, близких. И мы все должны уважать эту Конституцию, любить. И я бы хотел ещё сказать, добавить от себя. Вот книжка, вот Конституция Республики Дагестан должна быть у всех дома. Не только Республики Дагестан, и Российской Федерации. А за инал завершаться я ма, эхирда заз лугьуз кӀанзава, ма, пожелание такое, да, вот. Мира всем дагестанцам, согласия, здоровья и на процветание, как говорится, нашей Республики Дагестан. Спасибо за внимание. Гила чаз ФатӀимат ваха вичин гафаралди кхьенвай шиир кӀелда. Хайи ватан. Гьуьрметлу и передачадиз килигзавай вири райондин эгьлияр. За жуван мецелай и чи Конституциядин югъ вири райондин агьалийриз мубарак ийиз кӀанзава. Къуй дуьньяда ислягьвал хьуй, кӀвалера шадвилер хьуй, чи халкьариз сагъ чанар хьуй, шад рикӀер. За жува кхьенвай шиир кӀелда. Хайи ватан. Такабурлу кьакьан дагълар, берекатлу никӀер, багълар, гуьрчегвилиз авач кьадар, чан Урусат, зи Дагъустан. Мергьеметдин мягькем къеле, ислягь пайдах авай гъиле, мад авай туш ихьтин уьлкве, чан Урусат, зи Дагъустан. Гьар са пипӀе ргаз кӀвалах, завод, фабрик, бустан, яйлах, чун ви халкь я, вун чи дамах, чан Урусат, зи Дагъустан. Шиир Зи Дагъустан кӀелда Эминхуьруьн школадин аялри. Зи Дагъустан. Жарият Магомедова. Ухшар я вун заз, Дагъустан, зурба тарциз, дувул дерин, экъечӀнавай дагълар юкьва, патав вили Каспи гьуьлуьн. ЭчӀезавай экӀуь гару, жанлу хилер тандин яцӀу, такабурлу гвава фусар, къелеяр я элкъвена рагар. Гьисаб тежер кьадар бертер гъизвайбур я а ви хилер. Эгер ятӀа хел са миллет, Дагъвияр я ви гьар са бет. Тик хилерин я вун бине, кьеж кутазвай диде чешме, бегьер гъизвай, дамахар гвай, гатфар бере свас хьиз чӀагай. Шумудни сад жезвай гьейран, гьужумизвал къвезвай душман. Хаз ви хилер, ягъиз ваз цӀай, акъудиз алахънай пунай. Хьана жедайди туш гъунар, муьтӀуьгъардай гьайбатлу тар, мягькем дувул хуьзва чили, хайи бертер жезва цӀийи. Яр емишдиз гуьрчег фараж, тарцин пешер, ингье тамаш, лепейрал алаз цава къугъваз, чукӀурзава манид аваз. Ихьтинбур я адан цӀарар, азадвал я рикӀин дидар, ислягьвал хьун я чи гьунар, яшамишрай садвал, дустар. Гьар дагъвидин еке зегьмет ватан патал къведа герек. Стха миллетрин тир макан, яшамишрай зи Дагъустан. Вичин фикирар чи Дагъустандин Конституциядин закондикай чи школадин муаллим Гуьлханум Камиловнади лугьуда. 2003 лагьай йисан 10 лагьай июлдиз Дагъустан Республикадин Конституционный Собраниеди тарихда сад тир государствода тупламиш хьанвай гзаф миллетрин векилрикай ибарат Дагъустандин халкьди Дагъустандин садвилин социальный жигьетдай меслятар хуьнин патахъай жавабдарвал ананамишунин социальный жигьетдай меслятар хуьнин патахъай демократиядин ва адалатлу государстводи эрзиманрин терефдар хуьзвайди къалуруналди, вири инсаниятдин талукь ивийрихъ ва международный праводин нормайрихъ, инсандин гражданиндин ихтияррихъ ва азадвилихъ Дагъустан Республикадин цӀийи Конституция вичин метлебдал гьалтайла, им 1994 йисан Конституция мадни вилик тухун ва хъсанарун я. Гьавиляй гележегдин 26 лагьай июль Конституция кьабулай югъ яз Дагъустан Республикадин югъ, Дагъустандин халкьдин милли сувар яз кьетӀна. Малум тирвал, 15 йисан идалай вилик, 1994 лагьай йис, йисуз сад лагьай Конституционный малум собраниеда Дагъустан Республикадин Конституция ана гзаф миллетрин векилрикай ибарат Дагъустандин халкьдин государственность яз лишанламишна. Ада уьлкве тарихда общественный жигьетдай вилик финин карда ва государстводин политический къурулушда хьанвай дибдин дегишвилер къалурна. Конституцияда адалатлу государство, гражданвилин общество, хсусиятдин гзаф кьадар жуьреяр кардик хуьн патал демократиядин вирида гьисаба кьунвай асул дибдин принципар акатна. Ада инсандин ихтияррин, азадвилин кьилин ивир яз малумарна. Дагъустандин Республикадин Конституция кьабулайдалай гуьгъуьниз алатнава 15 йис. Тарихдин уьлчвеяр гваз эгечӀайтӀани, акьван вахт алатнавачир. Амма кьиле фейи кӀвалахар акъатнавай кьабулуналди, гьалтайла гьа девирда Дагъустан обществодин уьмуьрда кьетӀен чка кьуна. А девир Дагъустан патал чӀехи ва дурумлу кӀвалах тухвай девир я. Алатнавай йисара республикади демократвилин дегишвилер кьиле тухунин, государстводин властдин система мягькемарунин ва экономикада реформаяр тухунин, чкадин самоуправление, обществодин уьмуьр тешкилунин, демократвилин бинеяр вилик тухунин рекье еке кам къачунва. И йисара социальный, экономикадин жигьетдай гьалар мягькемарунин, республикада производстводин ва социальный, культурадин метлеб авай объектар эцигун, здравоохранение, образование, илим, культура ва Дагъустандин обществодин руьгьдин, уьмуьрдин маса хилер вилик тухунин жигьетдай чӀехи серенжемаяр кьабулна. Конституция кьабулайдалай инихъ са акьван вахт алатнавачтӀани, адак дегишвилер кутадай чарасузвал арадал атана. Федеральный центрди Россиядин Федерациядин законодательство мадни хъсанарунин, сад тир правовой майдан аваз хуьн таъминарунин жигьетдай къачур камар Россияди государственность мягькемарунин везифайрикай сад яз амукьна. И барадай чи республикадани бегьем чка кӀвалах тухвана. Республикада кьабулай нормативный правовой актара Россиядин Федерациядин Конституцияди ва федеральный законодательстводин истемишунар аквадай хьтин тегьерда чӀурнавачир. Амма са бязи правовой актара дегишвилер кухтуна кӀанзавай. Дагъустан Республикадин нормативный правовой актара аваз хьайи федеральный законодательстводихъ галаз кьун тавунар авай вахтунда асул гьисабдай арадай акъуднава. Дагъустан Республикадин цӀийи Конституцияди демократиядин асул дибдин принципар мадни гзаф мягькемарна. Ам Россиядин государственность мягькемарунин рекьихъ галаз кьазва. Ада Россиядин Федерациядин сад тир правовой майданар сергьятриз авай яшамиш хьунин ва вилик финин барадай дагъустанвийрихъ авай къаст къалурзава. Конституционный ихтиярар ва азадвилер мадни гегьеншаруниз вилик финин, алай девирда дагъустанвийрин вилик акъвазнавай жавабдарар, везифаяр агалкьунралди кьилиз акъудуниз, обществода ислягьвал ва меслятвал, Россиядин Федерациядин вири халкьарихъ галаз Дагъустандин гзаф миллетрин векилрикай ибарат халкьдин садвал ва тупламишвал мягькемарунин куьмек гузва. Мани «Дагъустан», тамамарда Раижат Жигеевади. ЧӀагъанда авай 40 мез, 40 чӀалал рахада, чӀагъанда авай 40 мез, 40 чӀалал рахада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, Дагъустандин чӀагъандай чи дагълар квез аквада, дагъларини дереяр чӀагурдай, макан я чуьллерин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кифилдин, чаз дагъларай къвезвай ван чубанри шад кифилдин, малкъара хуьз гьазур я Дагъустандин халкьар чин, малкъара хуьз гьазур я Дагъустандин халкьар чин, дагъларини дереяр чӀагурдай, макан я чуьллерин Дагъустан, Дагъустан, зегьметдин гьунарар къалурдай Дагъустан. Дагестан, мой край родной, о тебе стихи слагаю, твоё имя гордо называю, я величием твоим горжусь. Пред тобой я на колени пак твержу, то так люблю. Твоё гордое название в сердце я всегда храню. Дагестан — три слога, Дагестан звучит так строго. Дагестан — моя отчизна, Дагестан — моя страна. Сколько раз тебя хотели покорить, но не сумели. Дети гор не передавали, всех врагов твоих изгнали. Дагестан, мой край любимый, за тебя горой я стану, восхвалять и преклоняться никогда не перестану. Я к тебе и за ответом прихожу, когда мне трудно, полной мудрости советом ты ответишь благосклонно. О вы, дети Дагестана, берегите край родимый, наша честь и наше звание, наше гордое прозвание. Чи мурадар жервал селе, чна санал тухун кьиле, бейбалани чуьнгуьр гъиле аваз хьурай, чан Дагъустан. Салам алейк, пенкер баха, за сиярди кӀвалер къала. Элек салам чан бахадин, чин кӀвалерин кьулухъ гала. Алейк салам чан бахадин, чин кӀвалерин кьулухъ гала. Ух, чан. чандин дарман ама, бес мус хьурай вун заз мугьман. Ух, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай вун заз мугьман. Зун гамунихъ ацукьнава, экв аватай ахъа пенжер. Зун гамунихъ ацукьнава, экв аватай ахъа пенжер. Вуж ятӀа лугьуз килигнай зун, заз хъуьрена ярдин вилер. Вуж ятӀа лугьуз килигнай зун, заз хъуьрена ярдин вилер. Ух, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай вун заз мугьман. Ух, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай вун заз мугьман. Гамун къерех гуьлуьшан я, чан гамунал ацукьай къвед. Гамун къерех гуьлуьшан я, чан гамунал ацукьай къвед. Зун бубади ваз гузвач, гъилер кьуна катда чун къвед. Зун бубади ваз гузвач, гъилер кьуна катда чун къвед. Ух, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай вун заз мугьман. Ух, чан аман, чандин дарман аман, бес мус хьурай вун заз мугьман. Мани «Чи дагълара». Хуп гуьзел я гатфар бере, цик ахъайна гьар са жуьре. Хуп гуьзел я гатфар бере,